Kardom, nelimen ke Bijor Sing lapen nangli lang ke neli channel mate Bijor Sing Chongkhili channel along lo. Lasi nangli laso channel along si pini along si kelang cheng lang pute laso channel subscribe ik vek tha lapen hala bell icon ta ber ik vek tha. Lalo pini neli kaningje alamthe abang ke lalo, pini ningkan ami akardom aphrangsi pa. Kardom, nelimen ke Bijor Sing lapen neli pini ningkan mi arni mane ne isi a message kaningje dam lapulo. Ajahak atum ke mathai tahai mene, ne pini aningkan mi tanglo. Chuning neli kematha ke neli pini aningkan keklemji aphan ke lason son akam klemji pulo, ana aputhak le ning putum chingkrin tahai mene. Anta kachingkrin chunche atum si pethe atum le ong. Lasi ne pini kaningje message ke lapulo. Jongsi ajahak atum ke pini arnisi ali, nini ali, nithom ali, achiklo parlo, pini aningkan parlo. Anta ne long thang achenjins ta ave, ya thang achelar ta ave. Pini ta ne pini hem ta zero lang. Pini an thang ta chelar ave. Jongsi pini pen jongsi nangli kai jongsi chepamesenji pulote, nangli ke pini angbong mesen akam klem nangpo. Pini an nang kopima, pini an nang ar, pini an arta nang kopima keklem kedam, nangli pima kedo kave nangli ke mathathe pin pen, pini pen nangli future along chepamesenji pute pini present along isi mesen akam klem vek nangpo. Kavedet atum ke tangka poisa kavedet ya atum ke aning karong arni mate aning ke-oi arni ta dokok tahai lo. Lasi nanglitum aning chepa-oi nangne, athema ilitum pini pen jongsi ephrangsi ekai mesenji aphan ke matha ning kenangsot. Kipudam mi alamthe abang ke lapulo. Jongsi pini anta itum kematha pen chelar le pinang pulote, sonthot lo kedamtang sonthot ma result longthot si itum kevangji akai ta sonthot si itum result longpo. Lasi pini pen ephrang kevang aphan ke pini pen itum kematha chelar vek nangpo, mesen akam klem vek nangpo. Nanglitum keklem kedamtang an keklem a result si pini anta kelong. Jongsi nangli aphrangsi kevangji, na aron along kevangji aningkan, moning aningkan sitame, aron along kevangji aningkan aphan tame nangli mesen akai ya kemesen pen ningkan kimi katalonji aphan nangning hang pulote, lasi pini arni pensi nangli ning kematha mate nangli, nanglitum nangning kematha pen pachelar nangpo, mane mesen atovar kaprek mane kemesenji aphansi matha nangpo, aro akam tame klem pen kematha pulote klem ta klem nangpo. Sonthot si lalo pini alamthe abang ke neli kethanji abang ke lalo. Lasi pini pen jongsi ilitum kematha pachelar le, jongsi pini kemesen akam jongsi klemkle, aphrangsi kedamtang asonthot jongsi matha, kedamtang jongsi itum keklem nama alchi puna keklem kedam tame itum kaselet pen jongsi kam chepajok rong, yate itum an kebor-i avedet, jongsi kemesen atovar klemkle, isi ini itum pudoret pute itum ke yata itum kachelar avelo ningkan nini aphan ta. Non kevangji an aphansi kemesenji lang, yate keme-o nangji pulote aro keme kemathai aphan itum tangka pen poisa pen aro keplang nai ning pulote pilo, pini pensi ilitum kematha ningkan kimi aningkan pensi itum ining alo kacherot kut pen kematha abang ke pini pen ke ilitum matha pon pakan nangpo, aro klem pakan nangpo, jara kam iphan ta. Lasi pini ningkan kimi ke puthot ilitum aphan kardom pajirlo, kardom.